Ed allora scu vei or tar te a chesa? Schon tot pront? Er schon il pignol da Nadal. I nos vign ussa co, plan planet. Forsa anchi è lo ina cula ni in utschellet che veva or, or bagn, canta? Ah, ed apropos pignol da Nadal, noua ischas vus oters ia pigl vos? Nox vain cumpro el en ina butteglia. Ma i dat er da quels chi fan quei in zichel oter, sco per exaimpel Alessia e sia sora Norina ed il bab Flurin. A chasa pro la famiglia Cathomas a Sumvitg para tot pront per Nadal. Also circa. Alch fich important manca amo, al bös-chin da Nadal. E per quel nu van as Cathomas simplamaing in butia. Lur bös-chin vegn direct our dal god. E perquai esa da trar aint chod. E far stretching? Na, da tour masüra. Io non mi come sa tot. Ok. Ina corda per trer il pigniel. Toni von. Ina resgia. In meter. Ed un tic de Tot es pront. Tscherchand al perfect bös-chin giaina da la vallada aint. Nus essan quella biala Val Sumvitg, ein nus per Pigniel. Tra nus ein lubiu da dir per Pignola. Nus vein la giuventetgna che van aunc a vender nus center questi plaz cadruvi. Privats che van schon ganz buc aschi biars, nus prendin els davos aunc la chischun da dir per Pigniel. Important è aber ch'ins ch'ins sappi in tec, ch'ins damondi tschonsch cul selvicultur, nus ein si per tot. Ad ideal sch'ins sa prender giu da pistiras che, che creschan en. E da quists millis boscs enta qua staina uossa chattar ün chi'd es co precis. El duess esser buc grad memma setels, aber er buc grad memma lat, einfach aschi normal. Bun, qua chattaina dal sgür. Eir schi nun es lung, tras la blera naiv nouva esa fraid e stantus. Ne che c'è pign. Oh je. Ma i vaglia la paina. Ed uschè sun Norina, Alessia e Flurin svelta per üna. Quel cheu ha la bun bispitg. Oh, mira mega quel giu leu. Ah, ja. Qual è bial. Oh, yeah. Ma nus giu. Quel ga prendin. Adesso. Ves che se liung suonda? Oh, quei schon grad in pign. Ja, da naiv cala, forse un miez meter naiv. Ah, je, je. Oh, poi. Io non so se scurlar giu la naiv. Ja, ma giu cheu. Che se naiv da culier giu den. In, dus. Sono libera in tec. Va bien Alessia? Ja, wo mal. Ma nus la lunghezza constat. Oh, schön bien. Ne ti Alessia? Ja. Constat. Va bien so? Ja. O che se meglio, ti aiuti un tec. Ja. Wow, quel è bial. Che bi. Quella bellezza. Ballezia, schi. Ma halt er grevezia. Qua dovra teamwork. Colligia. Fas entuorn duas ga, fas en in nuf. In, dus, treis. In, dus, treis. In, dus, treis. In, dus, treis. Und il davos. In, dus, treis. A Tugnau! Nus vein nus treis giu da sc'in cavagl. Ja, mein nus ilan cun tei auto. Als vaira strapatschs. Vein nus dumignau? Io schon in tic stau stregn da dir che giu alla neiv halt, la neiv entira, aber sch'ins ha schi flot gidonters che lu vai adina bein. Lura esa be amo da manar al bes-chin a chasa. Per aint il auto es quel natüralmaing bler massa grond. Al vaira bes-chin da Nadal. Sperain ch'el ha lura eir lö sün balcun. Intant cha Norina s-choda fingià as pes vi da la pigna choda, sun Alessia e Flurin bainbod rivats al böt. Ia ha schon pi vischins aschi in pigniel che ei frestgs et ch'ins sa ch'el ei dalla natira et che nus vein priu el. Also jeu quetel ir schon pli bi da dir aschia. Ed uschè nu tuornan Norina, Alessia e lur bap Flurin hoz be cun ün bel bes-chin, mabain eir cun üna bella memoria. Wow, che bellezza pignol ch'els han cattò. Ma er quel che aveva betg or schlet, betg? E surtut savoir el stupent. Quai è forsa in grond avantatg dils pignols ja, frestgs or di gut. Ma ozendi datti differentas furmas e variantas da pignols da Nadal. Quai ha in zichel da far cun custs. Per Silvana e sia famiglia èn però betg tots dil tot paregna tgenin tgi è il meglier. Silvana vegn destadada da canera gia la damaun baul. Il bab cloma dad ault: «Vegni a gidar cul pagniel, quel è pesanca!» Gie propi, el detgi mari. La tatta, lezza ha denton buc schi plascher dil pagniel cumprau. Quei pagniel lai dar las guilas e fa ina purtgereia. Ella preferescha il pagniel da Nadal da plastic. Il pagniel da plastic sainz inaga cumprar e lu druvar mintg'onn puspei ed el vesa adina perfetg. Per gronda part vegnan quels pagnols produci en China e vegnan transportai tochen en Svizra tier nus. Las guilas lajan mai dar ed ein fatgas ord PVC alla roma or da fildirom. Quei ch'jeu fred insumma persuenter pegniel da Nadal. Persuenter dat ei quels pegnols en tuttas fuormas e variantas. Al bab Guido declara ch'el pegniel che ella ha cumprau seigi in natural ed ord ina plantascha dalla regiun. En Svizra produceschan circa 500 purs e puras a manaschis forestals pignola da Nadal. Ed in pigniel da Nadal drova en media diesch onns da crescher. Mintg'onn vegnan circa 1,1 milliuns pignols da Nadal vendi en Svizra. La mesedad da quels vegnan importai dagl exteriur. In pigniel da Nadal giubregia l'aria duront quels diesch onns ch'el crescha. Sa denton mo vegnir druvaus ina gada. Alla mumma plai è quella varianta bu. Ella di ch'il pli bi ei da dir sez egl uaul. Quei è in bi ritual per l'entira famiglia. En l'entira Svizra datti differentas plantagias nua ch'ins sa encurir e tegiar giu sez il pagniel. E tra nus el Grischun sa ins en differentas regiuns ir cul bostg egl uaul per in pagniel. E quels pignols drovan ditg da crescher, sainz mo druvar ina ga ed ein buc schi perfetgs sco quels d'ina tratscha. La sora Lisa manegia ch'ei donn da tener giu in pagniel ch'ins drova lu mo in pèr dis da Nadal. Ella preferescha da affittar in pagniel duront quei temps, aschia che quel sa adina puspei vegnir druvaus. Quels pignols drovan denton bia tgira e lavur e cuostan perquei era in tec dapli. Er ston quels pignols cuort suenter Nadal puspei vegnir returnai. Uè, che massa pusseivladads! Suenter la discussiun da famiglia deciden tuts e tuttas da plantar sez in pagniel en curtin e decorar quel mintg'onn da niev. Che buna idea! E che pare a me dad esser ina stupenta idea. Uh, che vegn co? Ah, guarda qui, ina fotografia della famiglia Cathomas. Oh, che bellezza pignol, ussa decorò ed illuminò. Els èn ussa pronts. E nox er, Pignol stat, sch'incetgs stattan, nox giavischain digl entir team dil Minisguard bellas festas da Nadal, faschè gartegier ed enfin la proxima. Ciao insieme. Oh, so jetzt Che grev. Idea, idea.